Whaiona asia simai o nai whanau foi. Tato wheloa I mama futa nei tai au I le mamalo le atua. Whatalo whama whawheloa I atu I le suafo I Yesu. Whawheloa I foi a tato wō mai o loo lango ina le ministry a le atua le nei. Loa vea le nei page I tu lau e whai mawhamanu yanga ia I lato ona o le upu a le atua ma le whaali mai o le atua whea lava se atu nuolo e mai moa mai ai I le nei taimi a whewhoi o la e tawane ai se taimi muli whawhelo ai atu le Agape Christian Ministry nofo ali I Samoa I ate oe le atali I ma le awhawhini o le atua Ia o loo whaawawina tatou mata upu matango fie e sele whaamaoni o le nei atua o loo tatou au na iai. Au mai lava e le atua mea ai e tatau I lea aso ma lea aso. Nei o tatou manatu na o mea ai o le tino nei ai. E au mai e le atua o mea ai o le angawa o le tatala Yesu. O le tangata e le mawhai o na ola na o mea ai o le tino. Man cannot live on bread alone. E ola e le ngata ina whawhanga lona tino I mea ai o le tino. A o lona tangata moni e whawhanga I le upua le atua. E ei le whaupunga whasamoa whanau a manu e whawhanga I funga o la au. Whanau a tangata e whawhanga I upua tangata. Au whanau a le atua si I lo lima. E whawhanga I le awhionga le atua I ia le ali. Ia lo whaawawina le mata upu mata ngō fie whaiona tu whaasolo I le nei vai tau wa au mai le atua tātou te toe maanatu ma tātou toe tā pena ma tātou toe vavaai I le tāua o le fina ngalo le atua I le nei foi mea o le Loto Gatasi. Whailo uso Loto Gatasi. Ia tā Loto Gatasi ia le li ia ua umale vaenga mua vaenga lua mai le introduction vaenga mua vaenga lua le lopol vaenga whane vaenga tolu vaenga whale le whaftai whamanatu o le vaenga whale nei o lo whaua wina hallelujah I tatou mata upu whaasolo o le Loto Gatasi. Ia tātou iloa o le tasi nei mata upu te lei te tono le fina ngalo po le awhionga le atua. E le o se manatu po se mawhauwhau se tangata e alai ona longo ma launga ma auina pele nei mata upu o le Loto Gatasi. O le fina ngalo le atua mo lana whanau. Tolu ni vainga tāua ia maea nei po nei mata upu o tatou au sia ina ia matua whaleleia ma matua whamautu wina ma ia tatou wo o le o onga o tatou o kerisiano matutua I le me tau o le Loto Gatasi I le vainga momua e tauna maea nei mata upu ua tatou au sia le metau o le Loto Gatasi I le tāwāwhea ngai ai totono tatou ahinga o oele tamā ma oele tina ma tatou whanau ia tatou au sia ma ia matua whaleleia le tūlanga le tatou loa e amata mai le ahinga e le mua le ekalesia po le lotu e mua le ainga no winga a tatou Loto Gatasi tono tatou ainga e faa pena foi ona whaingo fie mea uma I lo tatou Loto Gatasi I le ngaluenga le atua po le ekalesia vaenga lona lua ia tatou maea nei pokal nei mata upu o lo o whawawina ua tatou matutua whalenganga I le metau le Loto Gatasi tono le ekalesia whailo uso o tāua o tātou te lo o te le whawhitau le o lo tupu vai tau nei ono le wheainai o ekalesia wheainai tangata lai tonu lai whaua ia ekalesia lai whaua lotu te le I o le whailonga whesi ona o tūlanga o le malama o tangata
ile fina ngalo le atua o lo o mai mo tato I aso uma mataimi uma pe ona tato yai fo I nei tai au vaenga lona tolu ia whaawau pea lo tato iai I le Loto Gatasi I la le anganga le ngata o tamama le tina tutono le kalesia le atua a o loto iai ma le anganga pa ia o le atua no na winga ya tangia mai o le tupunga o le Loto Gatasi le loto iai tutono le ainga o le atua tutono oe le tangata taito atasi le kalesia mantuo le kalesia le o se ingoa se lotu e le o se whapotopotonga o le kalesia o oe maau tato uma taito atasi o e wawavae e se mai le lalolangi a wa tato o mai fatasi e pio da a le tino ke riso I tu tino ke riso I le lalolangi le nei o lo tato iai tato iloa o ke riso le ulo le kalesia po le au a o tato o lona tino so o lo uso lo yo au tafa o lo tuangane o lo to alua o lau whanau o I tu tino o le tino o ke riso I la to tofu tangata malana matafa ioi le winga ni nata la tofu tangata malona taua malana pate play ile ngaluenga po tono le pio abingo le tino o ke riso le lano lang tato yai o tato le kalesia tato tato tasi o lo tato faua le ngalu le tino ke riso ile lano lang ile na tato tele tangata faula ina o e fatu atua I tono le lano lang ile nei tele tangata o lo fatu atua ta ua ilato o le tino ke riso o le ekalesia ke riso le lano lang tato tato tasi o e fatu atua ua fatu atua matale tonu I le ali o Yesu le atua le tama le atua le alo le atua le anganga pa ia ia le atua maenga ia tolu tauna umane nei mata upu ua tatou ausia tu langa uma pe ona yai le fina ngalo le atua mo I tatou la me tau le unity na singa koe fa revision a revise ka kom ka upu pe ona yai le pate kolu yo uma la me tau le unity ma fai ona o fa pe atu mai le tusi o winga upu po le dictionary mai ma ko nga o dictionary fa pe the state of being united or joined as a whole les winga being together or at one with someone or something the winga o le tu fata singa oni tangata ese mantu o tatou na fai le atua ese uma ka ko loko fai lo tua o ese alo loko ese fulo loko ai fa fetai le atua wana au mai ai tatou ia tasi wana vala awina mana tofia mana filifilia tatou ia tatou tasi ma ia Loto Gatasi tatou loto ese uma a ole fina ngalo le atua mo na loto mo le nei foi loto ia tasi loto tasi ai ma loto lau susunga lo e mai moa ma e whaafofonga mai le tai au le nei mi ia le atua na winga e tau na tatou matua vanga ma ai tatoa I tulanga o malava e whaatupu ai ma whaamautu wina ai le me tau le Loto Gatasi le wo tatou iai ile whalau tele ina o le mata upu le nei ile autu whapea o le Loto Gatasi tono le ekalesia po o le whapotopotonga tangata whatu atua po le tino ke riso ile salamo se lauto tolu fai upu mua nga ile tolu o le salamo lea o lona theme a toa I fai upu e tolu o le unity po le Loto Gatasi so e ai lau tusi tatou te fai tau fatasi mai ai salamo se lauto tolu fai upu mua nga ile tolu o lo fa autu wina ile me tau o le Loto Gatasi unity pi ia le atua maua fai mai amene ia tatou fai tau fatasi fa auta
o le mea e matua le lei ma le matangofi e lalo e ana nofo whaatasi lava oso ua tusa ma le suau le lei i lunga o le ulu na tafe ifo i le ava o le ava lava a rona na tafe ifo i le ua o na ofu e tusa ma le sau i heremoni ua toto ifo i lunga o manga o Siona a wana polo ai e ova i a o i aina na whamanuia o le ola lava lea e whaababa o le salamo nei se lau tolu mai na mata whai mua ngai tolu o lona autu po lona theme a tua o le o whai puie tolu o le meta o le Loto Gatasi salamo ta vita na yetu sia ona sa va ai taimi o taua ma tulanga sa o yele no o Israelu a tulai mai ta vita i ona po taua va ai ta vita i le taimi fese se ai loto Israelu wa faya inga le tu taua le atua pe ale tu fatas a le taimi na tu sia ile salamo le ne taimi wa matua oli le loto ta vita ina ua va ai le manu malo le tu taua le atua po le tu taua Israelu ona o le tāu o le tutu fatasi po le Loto Gatasi le ua fatusa ta vita i le whaunga i lunga o Arona tautala i le suau u le lei lunga le ulo Arona tautala le teimin whau o ai Arona e whai ma le nafsa soani ya mose e o tato i loa mai le whenga tuai o Arona le sa whai ma fofonga o mose teimina a fe awai ma sene le atua e oe whaola mai Israelu mai tono ai kupito so Arona la lea na whaia le ngaluenga o le la unga ia male tulanga uma pe ona sosoani ai le sa ia le whau unga whaa osi taulanga i lunga o Arona ma ona atali le lai tautala ia le tusi nei salamu se lau tonton ona o le tāu o le Loto Gatasi e whaatusa i le whau unga e tafe i to tono mafutanga le ngata i to tono aina i le maore tamari tina man whana au aina pe a Loto Gatasi ma whea no whana ai whaapea fo i ona tafe lava le whau unga ne i to tono le ekalesia le atua pe a whai tātou te Loto Gatasi ma tātou whea no whana e tusa ma le whina ngalo le atua so se ma tā upu tā ua te le fo i le ne i le whina ngalo le atua mo tātou o lana whanau o leia i le polo misia le atua whai upu e tonu ina ua va ai i a tā vita i tūlanga umai pe ona o iai le manu malo ina ua manu malo le tūtaua le atua fatusaina loa i le tāua o le tutu fatasi le iai o le mana o le whauunga o le mana o le atua i lunga o le tangata e wha ngaioi ai le tangata God's ability e ngaioi ai le tangata e whai le me fina ngalo ai le atua i a te ia whai le fina ngalo le atua so o le ability po le tulanga o le whamanu yanga le atua i lunga o tangata o lo whatusa i le sau i eremoni tato malamalama i le meta o le sau te loi whanau pe malamalama i le meta o le sau ia tato wawa ai ia e o lunga o la au e i taimi o tae au e whaonga e taula sea mea leo le sau e fufulu ai nguto tamaitia o la iti ia o te loa i ailona te lelona tāua i le nafo i tūlanga i taimi o le tae au pō lava e le maua le sau le taimi e la ai maua le sau ina ua ala mai le tae au pō o le sau sa to ulu le mua le pei le sau o le to ulu o le timu ese mai le to ulu o le timu le sau o le sau ia o lo whaatusa i ai le tūlanga o le whamanu yanga le atua ma le whauunga lea ina ua le meta o le Loto Gatasi o se mea e sau ma lie mai e gentle no winga e le o se mea e tūlanga e malo pe se o se tūlanga whapena e ma le meta o le sau
tau te vaia I lunga o ia la au e ko ai sau pe ona fatu sai lunga le sau I ceremony e to ai lunga o maungo siona I le tūlanga o le ata o le o se mafutanga po se ekalesia po se ainga ai Loto Gatasi e iai le whaamanu ianga le atua le ngata I le whauunga a o le whaamanu ianga le whai mai le whai upule tolu whai unga o a wawa polo a I Eva e o iai lana whaamanu ia o le whaamanu ia lea e maua le ola e whaavaba e winga na I o I le me tau o le Loto Gatasi no winga a whai e Loto Gatasi le nuu pe o le nuu leo Israelu fai foi Loto Gatasi le nuu o le atua po le tino ke riso o e whatu atua le taimile o le ale tau nuunga o le ola e whaavaba ua uma ona poloa I le atua e maua I la atou e ngā lulue I le Loto Gatasi. I tātou I loa o le atua ngā lue mai ina ua tasi o tātou loto. E le mawhai o na ngā lue mai le atua pe a whai e ese lo loto mai lo loto. E le mawhai o na tātou wa aia le ngā lue mai o le atua e o whai tono tātou a inga. A o le kalesia le atua o lo o whaautu I le mata upu le vaenga o le mata upu tae au le o le unity e to tono le ngā luenga le atua po to tono le tino ke riso le mawhai o na ngā lue mai le atua pe a whai e ese o tātou loto tātou mana malama le tūlanga lea e le ai foi se manu malo pe ona sa afi tā vita I le whenga I tuai taimi o taua ina ua tutu whatasi Israelu ma ai I le matautia o le mana o le atua I lunga o le Loto Gatasi whapena fo I le fina ngalo le atua mo tātou e accomplish ai e tātou le fina ngalo le atua I le lalo langi le ne pe a whai tātou te Loto Gatasi one heart tasi o tātou loto e whai ai ma tātou ngalu lue ai I le tino ke riso I le lalo langi le ne o lo tātou iai e ngā lue mai le atua I na ua tātou tutu whatasi e ei le whaupunga masani e tātou united we stand divided we fall a tātou tutu whatasi ua tātou manu malo ai a tātou whewai ai ma whese ai o tātou loto tātou te whaia ina ona ole tūlanga ole ngā lue mai ole te moni pole ti apolo taimine e sau I tu o whewai a inga e le mana ole ti apolo po satani se Loto tasi ona o ia ua whaia ina wa leo to iai sona mahalosi e tu wai e manu mahalo a o ele tangata o le atua le tangata whatu atua o loo I le lalo langi le nei o loo whatino ina ma whaua o wina le fina ngalo le atua lalo langi o loo ia o ele mana e te manu mahalo ai pia a wawa tātou manu mahalo ai ai ona o ia nā lofa mai a te tātou we are more than conquerors o tātou manu mahalo ai ai longo winga e ese nei ko ngā mangu mahalo o tātou manu mahalo ai se amua ese ai ngai ngofo ai whai koa kasi e Yesu e kele I alu a se kau o kele I alu se kau ana whai to atasi a Yesu we are more than conquerors o ova haku kako I lo kaua I tupu ma manu malo e o alako e kau malako mang malo ia ai kako le afionga le atua wa ke ia wa pese mo pese I am more than a conqueror I say ona iai le na alu e whai le taua mo oe manu malo ina le taua mo wa o le mele manao ai le atua ina ia tātou tutu whaatasi I le o langa le nei o lo tātou iai o lo tātou iai le tino ke riso e iai lau matawhai o e whai e iai mala ngalu e ngai whai e ma whai o na tino mai ma tātou au sia tu langa lea I le wha moe po le fina ngango le atua I lo na tino I le lalo langi le nei le tino ke riso ma whai ona tātou au sia le wha moe lea pe a whai tātou te tutu whaatasi tātou te tutu whaatasi e iai
le kalesia le ua e kalesia taimol fenga ingo fouli ile au so ya Peteru ma Yohane ngaluenga e fa olona fai petosu matasi matosu malua le lau fai tau atua taua ia ole tutu fatasi ai ngalue mai le atua e fa tau no olona fina ngalo ile lalo langi le pe atato Loto Gatasi ngaluenga mtau pe fa fai petosu matasi matosu malua fa mai le tustala le tusengaluenga ua mavae atu la latu tatalo ona luluina le ole mea ua whapoto poto a ilato ua tutumu fo ilato uma ile nganga pa ia ma ua tautala atu ile fionga le atua ma le whaamalosi ua tasi lava le loto ma le manatu o e whaatua tua uma lava wow tato mana malama le ua ila unga Peteru tolu wa feta ngata na faula one sermon ai kolu wa feta ngata ai fe mai ale fai upleto sumalua ua tasi lava le loto male manatu o e faatua tua imagine ka ko le tolu wafe o ka ngaka nga faula inga launga mua Peteru ma ila to ua fao popo ya ibe o moli maua ale tusia ngaluenga fao popo ya so uma ila to o e fatu tua ile taimio le lua i kalesia ngaluenga fa apostol ai fai mai ua tasi le loto male manatu o e fatu tua ai se hawa fai ngofia i ona o mai fatasi ile loto e tasi male manatu e tasi ale tali fai upule ilunga pe mai fai upule ilunga ua mavae atu la latu tatalo ona lulu wina lea o le mea ua faa poto ai ilato ua tumu fo ilato uma ile anganga pa ia ma ua tautala atu ile afionga le atua ma le faamalos ke loa e sele ua o le Loto Gatasi ile ekalesia e falangolango ile anganga pa ia ma ile ekalesia lea ele i fatu mulia inisi amea wa fatu tumuina ila ato ile anganga pa ia o inana au maya ile malos tautala ile fatu munga le anganga pa ia tautala ile fau unga the Holy Spirit upon e luanga lue mai o le anganga pa ia ile tangata fatu atua he works upon you and he works in through you e nga lue ilunga o ile fau unga e afuai ona e tautala ile mana e lang e te tautala atu e lang ona e le istangata ona o le mana le na o le fau unga le atua ilunga o e mawhai foe ona nga lue mai le nganga pa ia i totono o ina ia taita ina i tato umapeo tato tala noa ia tato mta uputa ita inga le nganga pa ia e nga lue mai ai e tato works through you ina ia faya le fina ngalo le atua ia tino mai le fina ngalo le atua po le mafua ang wa tato iai le lalo langi ne failo uso te le io le mafua anga wala iona tato iai le lalo langi failo tua oi faya ele ko yo eiloa ele amaya o ele atua te nofo tato te le yo mai tau te nofo fa mafanga ile nofo iai le mafua anga wa au mai ai tatou ele atua ina ia tasi o tatou loto tatou te tutu fa tasi ai e fai le fina ngalo le atua tatou baba ai le kalesia e so taimi fa ava noa so taimi e te fai tau ai le matau tia o le ngalue o le mana o le nganga pa ia e fao ngata te lo e tele tangata le talitonu e mafaina fao ngata to le nganga pa ia e talitonu ia si e lo a me fe me amen talitonu ato to ia o no le moli mau le afionga le atua
Tele tangata le fai mai lunga o le upenga ta fai langi le page nei taimi e va ai ai fai lunga ma venga e fai ai le atua i lima o lana whana e le tali tonu ai te ilo e ta ua i o lo tali tonu ona o le afionga le atua a wā o le mea te tali tonu ai o le mea fui nā tupu o le mea te tali tonu ai o le mea nā tupu ai a fai au te le tali tonu ma fai no fai a se mea o le mea anga e kupu o ke le ma fai a lava o fai a se mea pe a fai o lo lava tali tonunga le nā ia te auia e se ma tali tonunga o tangata ai whawhetai wa tato wō mai i a Yesu Keriso i le anganga e tasi ma le loto e tasi ma le papatisonga e tasi ma le whatua tuanga e tasi ua kako kasi ai kasi ale mea tau te whatua tua o mai ai tasi le atua o le na whaia mea uma o le o lo iai mea uma o lo o iai foi i a te oe e tai tonu e ina iao se laupa sengelo kakongunga le ia au le atua e ala i le anganga pa ia si me ngai ka o loko kasi me ka ke kari tonu uma iai tau te tali tonu uma iai le mea tasi ona o le afionga le atua e le mawhai ona suia o tato mawhauwhau ini upu po o ni awa onga whatangata le mawhai me le alai ona tā ua le ngā lue mai o le anganga pa ia e whai le loto e tasmana ia upo pese le peisi rungo le afionga le atua le tatou pese ai tatou tatalo i le anganga awa o ia na te whai ai tatou ia tasi e whape ila ona saure anganga pa ia e whai tatou ia tasi e le sausonga maa losi pe on tatou tala nonga lue mai o le anganga pa ia e le sau e fosi oe o ngai le whape nā le atua ma lona ngā lue mai sau e wha maa losi se kangaka wingo le tala e force 5 e le whape o le wha maa le encourage o le ngaluinga ngā le anganga pa ia sau encourage kako whamalo sia tili tatou i le fina ngalo le atua ai o le wingo le tala e le fosia kako e le nganga pa ia e whai se mea pe a le loto iai le tangata o le mana o le nganga pa ia e whaonga loto iai kira ka oi lo willing your willingness to obey and do mea uma mana o mawhina ngalo iai le atua tā ua i o lo tatou loto iai mea ngai tā ua i le fionga le atua tatou whalongolongo foi whasoa ina o le fōa kelo o lo willing foi whai ai you're willing and obedience e whai ai le me tau lo loto e te ana i ngā i le atua that's your love o lo walofalinga e te ngau wai ai ma e nau e te loto iai ai le loko iai e oke ia le atua e le makiwa i le atua ia le atua o le atua e pule awa e ona mea uma ai ale willing ale tangata e whaise mea that's it e le fosia kako e le atua ai au mai e le atua le free will ia te oi mao po ngā whea o iai lo walofa where is your love Fellow walofa. That's the purpose of your free will. Show God you really love Him. E ke alofa ma o walofa wha maoni a te ia. Wha pe whiona whai. Ale a tātou te ngalu lue i le loto e tasi. Loto ngā tasi tātou te tali tonu i le upu e tasi. Le upu a le atua. E tasi umai o tātou manatu. Pai le mena te tupu le kalesia le. Ai whai tau nei ai le rua e kalesia le tu sanga lue. Wow. Mai ale amtanga la unga Peteru. Kasi la unga. Ele ofisa Samoa. Ele office como se hole Samoa por ase hol que le ko luafe ya fa o popo ya so tasi tangata onolea ole nga luenga le nganga pa ia o lo fa o ngai nai
he o lo whātua tua ma ngā wai ma loto iai au le loko iai ele fosia fua u ele atua e whao ngā fua se wanga nāwa o loto iai ngā lue mai loa le atua e ala ilona nganga pa ia e whaile me fina ngā loa a ngā i atu ia te ha a ngā i atu ia te oe le tangata whātua tua i le awhionga le atua i le tusi le ngā luenga le tatou whaitau ai e ngā lue mai le atua pe a whai e iai le Loto Gatasi. God moved when they were in unity. No selfishness, but in humility with one another. Kei lo le si fili le o le Loto Gatasi. Mon meo mga whaapiko. Selfish. O le fina ngalo le atua. Ia awane i ai to i ngā winga i ai to tono le kalesia le atua. Ia oe maa. Awane o tatou manatu whaapito manatu i whaatangata ia ua na o ia. Manatu i whaa i ta ia wa ngā oa ua malau whaanga u malau ko adua lalangi ngei. Mako ai yama ko ia i mei ua fua i mai ele atua. Aungi o ka alofa fua says, no, ele o le plan ngā le atua mo ka ko. O le fina ngalo le atua. Ia tatou ngalulua i le Loto Gatasi. Ina ia tineia ai le me tau o le manatu whaapito. Ma le me tau o le whaamawalunga o leisi. O le leiloa e leisi o leisi. Ia tatou iloa le fina ngalo le atua. Pe iona tatou wa ai. I le tusi le hangaluenga i le ngalue mai o le anganga pa ia. Ina ua tasi loto le kalesia le atua. Unity is something that we do to accomplish His word. No winga o le Loto Gatasi o se mea e alanga tatau o na tatou whaia ma tatou ngā lulue ngai ai ina ia mawhai o na tino mai le porkalame le atua i le lalo langi le nei o lo tatou ngā lulue ai. Sio manga nalo e ngā lue ai. Le nuu le nei o lo tatou iai. He lo ai tele i o anganga mana o le atua i o whaolaina. E le whaolaina o mane ngongi. O le ngu foi ngai ke suma iai. E o ai i loto i whai. Ke le e ia tangata le i whaolaina. Tatou au ai ki rolo kakalo le au malepo. O no te mafofo. Te le au ai ngai le i whaolaina. A whalongo mai e pi e ula mai a i ka peaka moli mahu aku le suafa Yesu. Ai ke kakalo ai taimi o talo sanga. I le atua, ia fesoso ani atu i lo latou le malamalama. Ona o le fina ngalo na o le atua, mo tatou te tutu whaatasi ai. Lo si o manga, i lo ai ngā e maise, o le wa tatou iai le ngaluenga le atua. E mana o miano tatou Loto Gatasi, tatou te ngalulue whaatasi ai. E iai vaenga tāua e tauona tatou ausia, pe o tulanga lea o lo tatou ngā lulue whaatasi to tono o le ekalesia polo tatou Loto Gatasi le ekalesia le atua. I le vaenga mōmua, tauona tatou ilo. E iai awala, e tu maua i pea, le Loto Gatasi i to tono le ekalesia. E iai mea tatou te whaia. E whaatu mawina i le me tau Loto Gatasi na ia awane i. Ia se avanoa le ti apolo e oso fa ia. Tatou wawa ai le tele o ekalesia. E vivi matapua i le atua. Ala e whewaiwai a ia i kokongu. E whewaiwai a ia i tutonu. Ai se a. Te ilo e tauana matua. Wha malama ina i tatou. I le fina ngalo le atua mo lana ekalesia. Ina ia tutu whaatasi i le Loto Gatasi. E iaila awala e lima o te fia tala noa vavea nea kira kare lama kako kai e tauan tatou whaia vahenga mōmua lo le Roma su whawhai mōmua ia tatou tali sa paia pe talia tangata uma o awala ia e tatou te e atu ai say no wai i le me tau o whewaiwai a inga ma mahasenga i to tono le ekalesia po le tino keriso.
Fai mai le roma su fa fai mua. Ia o tauta lia le ua vai fa tua. Ai le ina ia fama sino ina. O masalo salonga fai mai fa palang. Ile NIV translation. Accept the one whose faith is weak without quarreling over disputable matters. Accept the one whose faith is weak. Talia le ua vai le fatua tua. O le winga ngakala. Ele ipei o la malo se lo faku ku ngai. Ngai ke lu oi. A mai o ngai a makainga pala lo faku ku. Ai kau kala ngai ai se mai pe os fa ia oi. Ai falong aku. Wow. Ole ese mea. Ole asa ilo. Your faith is growing. Ngai kupulo fatua tua. E tupul fatua tua ile a fionga le atua pe atata fatino ina fa longo mafai. So te mi umala tau te o ngai ke ngofo mai ke lala mai ke lo kulanga ngavo ye lo fakokua. Ai o le fionga le atua ina ia matua tau fia ile me tau le fevava ai tu mau pe tau le Loto Gatasi. Ma le Loto Gatasi. Aua, mai ia o tauta lia le ua vai le fatua. No winga, awangi o kako. Vai mai, ai le ina ia fama sino ina. O masalo salong. E kei longo fia le ia le tangata e vai longo fakua. Has a weak faith. E kei lo le ia. When she speaks, pe as ngangana mai. Que se la via vo yanga me vai. She's weak or he's weak in faith. La vai lo fakokua. Ele malo pe lo fakokua. Fa mai ala fionga le atui. O ia ko kupo e foi maseinga. E vai ko e kalesia. E fa masingo ia lesi. Ai mai se ape a vai ngai vai sa o sanga bea. Fa kai ile tuanga langa plan A ile ka ke run ya mole ali ngai vai kau. Ele ia inga I fua se si o me fai mole atua I kaimi kau ke o mai fatasi ai. Ai o kako vava ai le problem le ko kongo e kalesia. Wow. E kusi le lima o le siresi. Hau kinga inga wai ke lea ile o wanga fai ala mena ai engo fongofo a. E fai mai e ko ke makiwa e fai mai ko ke a. A ulai loa e kau fai mea ia. Si? Fai mai, ai leo le whaamasino ina I masalo salonga. So o le talia le upo le atua. Kalia, accept. Kanga e fusi le leo lo vai lo ngafako kua mai fai sau. Se au e ke vai sau. Wala vale mele ka ke oma ka ua. Sau le ka mea ai ale ka ke oma ka ua. I o ka ke ai vakasi ai. Si? Vai le ka ua. Ai ua. Ma ai le aia o mama ko e alu ma le pume ai le ai sanga me nga faia. Si? Fa amasino I masalo salonga. She's weak. Apia fai so le weak fai so. Ela fai so still weak. Ma umian fa malosi. Elengi me ave ma me ka ke fe vai wa me o kupo fe vai inga I kongo nga luenga le tino kriso o la fa pele le atua le tino kriso inga ia kasi au ha me tutupu e sau mane ola se mangu ai fa kusa se iva aia ele ma o onga ngisi le ngai mo nga sau ko le mo ko afa ngau si Fe mai ala fionga le atua. Talia ngaia. Pesa wa mala pepe chicken. Receive it. She has a weak faith. Onga o le paunga le mewa. O yai le malosi o longa faku o kua e fai yai. Talia. Ai au le famasingo. Don't judge. But accept or receive in love. Failo tua oi. I receive you in love. O ke kalia malo alofa oi le fatu atua. E te sila fia o le kulanga I lo fatu atua. A wane tupu ya tato fe famasino ai. O no tu langa I.
A ia tātou talia I lato o e vai lo lato fatu tua. They are weak in faith. Number 2. Le Roma sulima fai opu momuolo ia ile si mau e anga ila vai ile me momuolo tal sapaya lato e vai fatu tua. Roma sulima fa momo fa mai. O itato o e malolosi. Yeah. Ia tatou fesoso ani le vai o e. Ua lela vai te taua. Ai awa nei fafia fia I o tatou lava loto. Wow. E sele le lei o le atu. E mana o le atua ia. Tasia awange I fe vai ia. Awange ia I se fe vai inga. O I tatou o e malolosi longo winga. And no comparison. Awal compare fua inga o me fai o ngai malosi lo fakokua. I mea si mea la vai lang fakokua. Awa, no comparison in the family of Christ, in the body of Christ. Ele ai ni fakusa kusanga. Ito tono le tino keriso. A fai awa, wa usawa umane me makua ke le fia ngafa ele mfinga fua. Onga lo fakua kuanga. E ngoa man fadian. E koe tau nai mea uman me kaul fadian. Make a show of it. Afaya wa ufaya e au se mea lapo a onga o lo whako kua lapo. Ia o kalia la le mea vai se mea lai kike whaiele. Ua pauanga o longa maa losi wa au sia. Ilona fatu atu. That's his faith. O le mea wa au ia ilona fatu atu. Le weak. Pema ia tatou o tatou e manolosi. You have a strong faith. Ia tātou fesosoani le vai o e wa lela vai ta tauai. Ai awana I whaafia fia I o tātou lava loto. Le wingo le mea. Pe ia le mea leo kako whamasi ngonga ka ngaka ongo. Kako whaia me ke kele. Nanga ia kala le alvaso al sunga tiako no. Ele o fo ile aku ope o fo ia se mena po se ase ko inga mea. Ele fia o foi le atua lana o lana ngalu wenga na fai. O hako inga ngalu wenga pela po apole hako inga sais. Ele o foi ya le atua sia ona o oe o lana lava ngalu wenga. Sila ya oe. Wow. Awesome creation. Maka kia ngalu wenga le sili esi. So wele ala se mea le akako. Ola kusa I fua leisi ile tulanga o lo tatou wola whaatua ile au nanga ile ngaluenga le atua vaenga lona lua ia tatou iloa taulang ila tatou vaai ile autu moni o le avea I tatou matino ke riso lala autu moni ia tatou iai le loto e tasi loto ngatasi e tala Yesu na faina le tusia momoko ni tom ta momo fa pesful tala pau fa mai le fa pesful au soe o te ai o ya te o to le swa falo tatu wali o Yesu Keriso ina ia tasi la o to upu malava ina ne ia ni ma senga ya te o to a ia mau popo lava ile loto e tasi male manatu e tasi male manatu e tasi e ia le tulanga ta uale e mana o ye le apostolo failo o mena yo men failo le nganga pa ia pe ona o Yesu tai mele ye le apostolo ya o tua mai na o ma Yesu wa fi Yesu langi ya e o tai mele apostolo ilo no vala wina e foi awa wina yo ye le nganga pa ia ma ia fa ma faina fo tu langa nei o le ngalu lu ya mau popo ile loto e tasi male manatu e tasi o ngeia mea o loko mamangaku. Wale loto e tupu mai ai manatu. Tolu me tu ane tono lo loto. O manatu o filfilinga ma o falongona. Your will, your emotions and your desires. O manatu o filfilinga ma o falongona. Mea ngā le kongo lo loko. So o mea langa, le whai mai le fionga le atua o o me I tato. Ina ia tasi o tato manatu. Tasi o tatou loto. Ia kasi, e whawhen kasi, ina ua tatou sava vali maola, e tusama le upule a tatou te whalongo longo ai.
O le foi ufo o ina i foi au ni foi tai au. Nga ia o ngi famasi ngo for ka vai lo fa ku. Nga o manga ku ifo o ke le lo fa ku ia o ke fa ia fu. Ko e penga ia. Fai lo fia i lo fa ku vai. Ai fa ku pe o lo fa ku malo si. O no le fa manu yanga le atua. Nai lunga o ele tangata. E malama le fina ngalo le atua. Mene tau tato malama as a body of Christ. Kaunga ko malama i tato tino kiriso. Le vaenga lona lua. Tau la i le au tu moni na la yona ve tato ma tu tino kiriso. Le ale fa moe o le atua. Le u tato fa longo tu sila Paulo le kale se konito. Ai fe mai foi i tu langa le fina ngalo le atua le fa iloma i Yesu. Le Ioane su fitu fa pelusu tasi fe mai o le kako fim verslinga ile mata upulene. Le Ioane su fiku fa pelu kas fe mai Yesu ina ia tasi ila tau uma fa pei o oele tama o totonu o Yesu lea o foi o totonu ya te oe ina ia tasi ai ila tau i totonu ya te ta ua Yesu matama ina ia tali tonu. What's the purpose? O le alfa moe o lo tatau Loto Gatasi kei lo oe a tatau Loto Gatasi kali kongu le lalo lang ile Yesu le ka ke pepese ai kali kongu le lalo lang pe ai le Loto Gatasi ape fe vai ke le ria o pe ke fi se mea e fe vai inga ke fi alu iai o ka kilo i kulang o mafutanga fa pena i fe vai e ese anga praise and worship se lau pasenge mea ai se i me i akulai kua me i me i kua wow ile me ka kau onga exercise ile mele nga o i esea nga fe vai inga o mase inga o fukinga ulu e vawe lea vawe ka ke oku ia awa nei ngalo le fuafuanga lo tato iai fatasi le mafuanga lo tato iai fatasi tino etasi tino le keriso ina ia tato ngalu lue fatasi ma fe lango mai na ia faatupua le Loto Gatasi e ke mga omia lo uso o ke mga omia foi oe fai lo uso I need you. Awale ese oi la ama felang mai. Ale ibu ilas kamalo. Oi la felang mai fafing. Sorry aka ko iwo wido. Ngai ke lo felang mai Yesu ngai sosoang ya kulengang pa ia ya ngo kasi. Ma ko ngile kai ko lu. Le fa ka ko akele. Fai lo tua oi o ke makua manga omia oi. E ke sosoang i mai ake au. O ke manga omia oi ke le o ke kalkong winga o ke ke kanga ka ko au dalo e ke sosoangi mai ke fa malo si mai that's what I need ka ke mga o mia kai ko okasi i tu tino taito atasi e faila la tonga luen o le aso i loa i le atava ai le mai e Paulo i le tino le lo tino le kingo ngai ku ako pe a fai wo le functional o le mafanga ka kaukal o ka saulo ka ku ako i awale ma fai anga fai se kala ko mai lola sia wa kongi fafu onga wale function le nguku le fofonga na au mai ele atua fa onga ole situ tino le tino ole nguku pole lau fai vai fa le wai op ai ale ma fai wale le isonga onga e fa penga o malo waka ila upata mala upata o le play ko kongo le tino keriso ele nga ka ko ngofo ai fa mafanga fanga ai ngofo ma ka ko ka fa ko mfa la ngale ai se me ofia e manga o mi ele to lo function a pe ngai lo vai wo paralyze okay le paralyze I will never pe a fa se ka fa ku sai ke wo mo ka pe fa fo se la ka side le akala ku lo le fa pengi ole asa ka nga ine kulang ole olo ka fo ika pate la ka pate le mai le to play a wo sila mai le to wale ma fanga fucking o ngo wo fale ko ngule le vai
ua kasi le vai fe ave ia wa kele me ka ke manga ka ke alu ia wa kele lo ka fia ave ka vale fo ia wa ia a wale ma fa ia lo ka vai le nga ale le vai lo ka vale wa pe e fa apena uma la vale tsangata e le umana malama e iai lo na fa mo na laina iai le tino kerisa ia tata umana malama e tatau na o function e iai la unga luenga e fai iai fai la unga luenga e fai tino keriso tau te va ai le afionga le atua o ina o lo au mai ai mo tato tulanga uma ke ele kukusa uma le faunga ai pe ona o tu tino tele tino tas ese uma nga luenga e fai tu tino ese tino fa penga foi tato tu tino ese ole tino keriso ese uma ka konga luenga haole mema na o mia le tua ia e function fai lo tua oi fai a oi le tua ia e ngalue ia e mingoi e fai lau pat ia e fai ale mea na fai atu le tua ia oi fai e iska ngaka kau mo fai e fai pata isi kau mo fai le lima e sa e fai le pata le vai sa vali ia e le mafai ngasa vali e umikingi lima e i tangata whape na o tau mo fai e pei o isi e fai pata isi ai o le fina ngalo le atua e iai ana o ngaluenga ngā waku specific ana o ngaluenga ngā waku special for you only e fai e oe ke lo oe lo ngaluenga ngā i kongo tu tino keriso e ke kua e mai whape atu le aso a fai ele ia fio mai Yesu o wai mua e ke whape aku le aso e fai e tau i ma tatou tutu o ilumo Yesu na fai le mea na ufai atu ia oe fai o le asau tai ngo ufai ale ngo kau whakai ka ia le mea ngawhai ale na fai le mea ngo ufai aku ia oe fai do what he tells you to do fai ana oe pātu o fai aku le atua ia oe fai o ngā le pātu le ngā e wha masino ina i tātou i luma o le atua pe a o ina o le taimi lea le Ioane su fitu lo su tasi mau au tu ina ia tasi ilato fa pe yo o ele tama tasi ta o au foi o tonu ya te oe ina ia tasi ai ilato o tonu ya te ta e tali tonu o ile lano lan o e awina ke lo e kal konga ngaka ia Yesu ngai ke kau mafai e fa ilo ako pe asile sila mai e ngalulu e fa tasi le loto gatasi le whanau, lei ma sesi e se songa loko. Lei ma sesi e se songa loko. Vaenga lontol. Vaenga mua au wala e tau fia ili me tau Loto Gatasi. Vaenga mua ia tātou talia tangata uma. Au kak whamasingo. Nanga kalanga Yesu au whamasino atu. Nei whamasino ina mai oe. Au wale whamasino ngā tātou te whamasino tuai. E toe whamasino mai ai tātou. Kalanga Yesu tu se lau whewanga lia. Vaenga lontol. Control your tongue. O wawa ai ile point lea. O leisi point au ku lea o whewaiwaya inga i tono o le tino ke riso kai mingi. A le whai mai lea fionga lea tua. Le point lea. Ia whafoe le leilo ka lau whaiwa. Control o whaiau control my tongue. I control my tongue. Whaiau oi. Whai mai le point lea e se kaua. O ngale kele o kangaka. O lo o palu whaasapasuia iane o la whaola inga. Ma le control le inga o le lau whaiva. O lo o palu a iai ko kongu. O le kangaka I love you Jesus. I love you more than anything. A o le lau whaiva ia. O le makuale whafoe le leia o le tā. Ai tā ua i o le awhionga le atua. E whafoe le i lau whaiva. Ia whapenga whala moe. Whai mai le mātai o sulua whai pai tau suma le ono mai tau suma fitu. A o te o Yesu lea. A o te whai atu ia te o tau.
O upu whatau wa umai whaia tangata. La tau te tala atu waile tala ile aso whamasino. Tau soma fitu. A wā o au upu e tau a mea tonu ina ai oe. O au upu foi e whaasala ina ai oe. Wow. Kalalea Yesu. E whaamasino au iau upu. E whaasala au iau upu pe alelele o ngā whaafoefoe lau whaiva o ngā upu kaukalai. Koe e tau a mea tonu ina pe a whai o upune. O upune e alu atu i le lau whaiva le ne. E tau a mea tonu ina ai le whaasala ina. Le e whesa whalu suma le iwe ka kala haki le ka kongkau. Whai mai paulo i. Aua ne i alu atu se upuleanga i o tau mutu. Na ole upulele atia e ai. I mea e au ngā. E tupu ai lelei i e whanongolongo iai. O lo tau tala le apostolo i me tau unwholesome talk. Me kau o upu le whai mai Yesu i o upu whatau waa. Upu e ku ai lalo le skangaka. O upu e kau mama inga ai le skangaka. O upu e wha luma ai le skangaka. Si vai? Me ngai kau o upu leanga. E leanga le palau vale. Pe o ngā malama i tātou. E le ngā upu ia palau vane, le ke ika, o ke loko e whaia. Upu ngā le whai mai o upu leanga, no. Upu e ke kango ku e fuanesi lango. Upu ke whale a ngā i fuanesi. O upu e kau mama inga i fuanesi ka ngaka. Upu ngā le whai mai Yesu. O au upu e whaamasingo i ngā i lava oi. O au upu foi e whaasala i ngā i lava pe a whai o halunga i o a kaupu aua nei alu atu se upu leanga aua, whai loko oi, aua ile e sata lua suma tolu whai upu muamua o loo tau tala ile tus tala le soto le tama ia Mose, le profeta Mose. Whai mai Mose e soto e lusu ma tolu wa mamua. Awa e te si se tala whatu fua. Awa fo ile au whaatasi mane tangata a mio leanga. Ne i whai oe mamoli mau whaasawa. Ole isi tūlanga ole melea le mana ole atua ina ia tātou o ese mai ai tūlanga le ole unwholesome talk po upuleanga ole me ka ole whaikakala gossip whaikakala whe laulau ai kala whe ave ai kala e a inga umana waenga ngai inga kerela ko suafa ai le e o ai tātou ina ia ke pailo tātou Loto Gatasi ngau i ole atu e tātou Loto Gatasi. Alana me kaunga ko whaia. Aua ne ia lu atu se upuleanga. Kako lea mai mau ia. Wha mana mai tātou vaenga lea. O leisi winga lea o le unwholesome talk. O le mole whaikakala. Whe lau wai kala. Inga ia wha mana mai kako. Awa po lea le maa losi o leska ngaka vivi im kapua i lea li. Vivi, wow, o kasamanga ia. Powerful preaching. Powerful. Inga vai ia. O maka o nguko o lako mea ngai vai o lako ainga whapenga ese ia tauna mana malama ia get rid ai ka kou mai mea ia ma ia whai ki Apollo no way anymore le koe kalia oe kulanga lea I now control my tongue goodbye old friend goodbye devil no you're not a friend wa o iloa fa foi lo fai va ke ngi o le wo fa longo le famele soto le lu suma tol mai awa te si se tala fatu fu ka ko mal malama uma ka ko wi maku me ka kala fai fa ku fu kala fa kupu kala fai fu o kala ngai kanga o fa ai fa mai ai le ko ingo mosi awa ne e faia se tala fatu fu awa fo ile au whaatasi ma le tangata a mio leanga ne i whai oe mamoli mau pepelo ia te ia o le winga o le mau lea o le meka o le whai kala pepelo o le whai kakala
Ole fai kakala gossip. Kau kala pepelo. Fe lau wai kala. Kako maile ile wing ole mele ole gossip. What is gossip? La me ka ole fai kakala. Pole fai kala. Listen. Gossip is when you are sharing a problem or a criticism with someone who is neither part of the problem nor a part of the solution. Gossip is when you are sharing a problem. Ole me ka ole fai kala. Pole fai kakala. Olo kala ngoa fua lea fa fesa ngai maleska ngaka. E fa so fua ia ise me o kupu i leska ngaka. E au ngoa lava ma se malosi anga po se fa malosi e mai le ka ngaka le ke fai ai. Po o e foi ele me fai ngai ka lia le me nao. Ala o lo fa so ai. Ai le o ia i le ka ngaka e o ngar me ne ke lo fa so ai. Me la ngai ka o le gossip. Fai kakala. Fai kakala, pela ula wai kala. What is gossip? Gossip is when you're sharing a problem or a criticism with someone when he is neither part of the problem nor a part of the solution. Olo fire fua, po olo fa asoa fua ilisika ngaka. O mea lai kukupu ilisika ngaka. Ele o irka ngaka le kenu kalungu hoi. Ai fa asoa yolua. Ele hai ama se kali e maua I ele ai ke fa asoa ia. Ele kadia fa ia o ele mea nea. Mena ngai kaulea. Fai tatara. Fai tatara. O laf kainga. Yeah, I learned it for you. It's for me. And it's also for you. We are to avoid gossiping. Onga ole hale mafua ngai ka wai onga ka ko ese mai kulanga lea. Kele au fa longo ai kele o kaimi a. Na mai pelo nguko se fa fika kala. O pe anga ka ko o nguko. Ah. Ai ka ko mai o ko le anu for fai kala ko malo ilo ia. Ai ka ho ia mo ka ko uma, onga ka ko uma fai mouth. Ai lo ko e fai lo mouth. So our mouth talks. They talk the mouth. I find my little atua. Control your tongue. How can I control my tongue? Ele fata otto se fulu, e lua se fulu fai o poeiva. Fai o su ivolo ele ma va pe al poto. Ua faali upu faalilo le ua fe alua lua I ma fe ave ai. O lea aua nei whaawo ai, ma lea ua whaama pea ona lau ngutu. So funny. Ua whaali upu whaalilo le ua whealu wai. Ma whealu wai, ma iska ngaka whealu wai, whealu ai. Molu aku I halu. Molu aku I halu. Molu aku I po lesi ai lea. Le poco solo mo ngava mai ua faali upu kero me u falilo ua ala ku fua kala ngofo I me alilo le skangaka Baile NIV translation mai he who goes about as a gossip reveals secrets waka kango fua faali me ala nga sila uso e mai faali onga o le kau mawhai e overcome my feeling hurts a o iai a waka lako whaku hewa ai lau kenge ia whaali mea lilo me ka ol whika kalo ke lo o kele imaha mana mai winga lilo ia me ol whai kalo whapea ika ai ngā se kala voi ngā ne ka keso o ngā whaia pe ka kangfua mui sesi ai le ai vai ai winga ia wow le umali Lasi maua le uma kole kolwa ke sau fe fa pe ko fa wangi. He who goes about as a gossip, as a fake kala, fa ali ia reveals secrets. Fa ali ia me alilo iskangaka. Kele wa iskanga penga on earth. Penga wa ne wo ba ai.
Mo whalongo ai. O ka mea lilo ele ilo e sisi. Au ka kei o tau, e mo ili te so. Ako ai. O lau kei e. E a. Whai mai ngā, whape ngā kua inga. Ka whalongo ako, ka whia mō. Ka whia liu loia. O ngā lelelei. Gossip spoils relationship. E whaleanga, vai e kana lea. Hei mai, ua whale o pulilo leo whelau lau ai, po leo whaikakala ma whea lewe ai. O lea, awa ngai whao kua kipi mō, kua se lua whainga wō, pe ai loa e whaikakala le ngai ke lua wō. Mai awa ngai koe whao wō iai. O ngā o leisi winga o mea ngai whaikakala, wha manga o ngā lau nguku. Kere whiwhai wō wha manga. Kako kulai. Kei wha uma kunga ngei ranga leo o umare kei. Ke le fia wo au ise ngoku wha manga. A wale upo le atua ya wa o ina i tatou. Ia tatou i loa mea e wha mautu wina ile me tau le Loto Gatasi le tino Keriso. Careful. Nga yaingi se wha upunga, kawang kakala ngoa ai. Kakakalo ai, wawang le kakalo e ufufe, mo fai kakala. Kakakalo ai, kakalo fai si kenge, walongo aluai ki ai. Oke ha, ngau faso ako, kawang kakakalo ai. E pepelo, fai kakala. O anga kakalo le fiwa fonga, mai le atua, lo wasoli kula fonga se fulo fai kala. La wasoli le fionga le atua. Kako iloa le upo le atua e se tāua mo tātou. Ke le iloa mo mua fo ingei mea. Awa ke le se awa onga ka ua mo au lo tu la i atua i luma nei le ngaluenga le atua. O te whaasoa atu fo i male alofa. I le tino o Keriso le tai haole nei. Ina ia tātou whaalango lango. Ina ia tātou usta ia. Ina ia tātou loto ia. Tātou te ngalulu e tusa ma le fina ngalo le atua mo tātou. Awala e tupu ai pealo tātou Loto Gatasi. Ngo winga e kaunga mako ai kako avoid inga mea ngei wa tātou tala noa. E tupu ai fe vai a inga i to tono tino Keriso. E le fina ngalo ai le atua mo tātou. Si ai loa au taumata. Fai e sau tala.